Oke, teman-teman, ini jam 4.30. Jam 4, teman-teman. Ada sapi yang sudah datang. Thank you, Pak. Sapi tim apa ini, Pak? Aktor, aktor muda. Aktor. Ini, guys, Pak Haji. Ini kok berangkat duluan ini daripada yang lain, Pak Haji? Biar istirahat di lapangan. Oh, biar istirahat di lapangan, teman-teman. Ini jadi besok nggak capek di jalan. Oh, siap. Mabuk. Mabuk darat, soalnya. Kita ke sapinya ya, Pak Haji, ya. Siap, siap. Ini, teman-teman. Ini konten pertama di lapangan, teman-teman. Dan penampilan baru dari sang perawat handal, guys. Ini Mas Wasi, guys. Ini penampilan baru ini, teman-teman. Tiga serangkai ini, Mas Dano. Oh, bun padâ-padâ. Lagghu' mandhâr ta' sapatuna, guys. Oh, pagghun sepatu, bagus. Ini dimandikan, teman-teman. Untuk tim aktor muda itu dimandikan air hangat, guys. Ini yang selor, teman-teman. Ini sudah fit, teman-teman. Gimana ini kondisi sapinya, Mas Wasi? Sehat. Sehat? Sehat. Alhamdulillah. Ini berarti siap tarung besok, teman-teman. Untuk jalin silaturahmi itu, teman-teman. Semoga nanti bawa pulang ini. Semoga besok bawa pulang hadiah, katanya Mas Danu. Ini juga, ini sapi baru tim aktor muda, teman-teman. Ini juga hadir di lapangan bersama Mas Danu. Mandhâr ta' sapatuna lagghu', guys, duwâ' rè, guys. Oh, bun anyar polana. Jadi ini dimandikan di luar, teman-teman. Jadi ini dimandikan air hangat, teman-teman, biar segar. Ta' arapa, toro'aghi, toro'aghi. Iyâ, dâ' remma. Mon dâ' nyarè pas buk-lubuk, pas bubar kabbhi, ta' kasè nyuting marèn pas buru. Mon la glubuk. Aduh. Tapi nonton. Ini ada Bapak Jarawi bagian terop, guys. Pokok mon bâdâ kerabân, arèya pokok sè pèrak. Deh, mon laèn adâ' noro' bunte'. Ta' bisa. Tako' ka kakè, tanangnga kakè kasar. Ini dimandikan juga. Padâ notot ki sih, Dan? Iya. Notot ngala' ka bapa'. Pakessap. Ini teman-teman, kalau bilang kerapan sapi itu kekerasan, salah besar, guys. Buktinya ini, guys. Ini sapinya nyampe sore ke lapangan, itu langsung mandi air hangat. Nah. Orang dâ' remma'a. Kalau orangnya ini belum tentu mandi air hangat. Nah, gitu. Ini lain perawatannya, guys. Nyaman lah, Mas. Kesap, Mas. Wih lah, kesap lah. Semoga besok ada rezeki, teman-teman, buat tim aktor muda. Oke, teman-teman, mungkin itu informasi mengenai sapi tim Aktor Muda yang sudah nyampe ke lapangan, teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Doni Asar. Salam sapi buru tuli buru, sapi mèngkir tuli mèngkir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.